A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Se yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh Ziouv jiex daaih yietc norm leiz-baaix, mbuo hiuv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz maaih Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo oix zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai ni, mbuo oix zuqc buangh zuqc kouv naanc yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Maaih hnoi Ziouv aengx oix nzuonx daaih zipv mbuo mouz laanh mienh dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh muoz duqv caux ninh yietc liuz yiem. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo se hnangv youh lungh ndiev nyei mienh nor orqc, maiv lauh mbuo aengx mingh yiem dongh kuh yiem jiex nyei, se yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv benx daauh nzunc dongh meih mbuo duqv muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, fai dongh haaix dauh jangx koi daaih duqv muangx haiz, maiv gaengh sienx Tin-Hungh yaac oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux liuz, tov Tin-Hungh tengx meih haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac liuz haih tengx meih caux jienv lomh nzoih sienx Ziouv Tin-Hungh oc. Weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv meih, yaac zuov jienv oix bun meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo borqv jienv jiex daaih orqc, norm-norm leiz-baaix mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv. Yie Jiem En orqc, fin-saeng aengx duqv maaih buonc tengx jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih maaih qangx yiem leiz-baaix hmz duqv caux jienv mbuo yietc zungv hoqc Ging-Sou yaac zunh doz yiem naaiv dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, se weic Tin-Hungh ganh nyei korv-lienh duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh orqc, mv zeiz ganh nyei banh zeic fai cong-mengh, mv baac se naaiv se Ziouv Tin-Hungh ganh nyei domh en bun taux mbuo yietc zungv yaac bun taux yie duqv maaih qangx caux mbuo yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Laengz zingh Ziouv. Mbuo borqv jienv jiex daaih naaiv norm leiz-baaix mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv sienx fim za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo orqc. Yiem naaiv baamh gen mbuo mouz dauh mienh maaih sienx fim, maaih nduqc nyungc sienx fim hnangv dongh haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fai tengx mbuo faaux tin-dorngh. Naaic se sienx fim yiem Ziouv Yesu wuov orqc. Gorngv mbuo sienx ganh nyungc fai ni, mbuo maaih sienx fim mv baac mingh sienx ganh nyungc ni orqc, ei Ging-Sou njaaux nor maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo sienx liuz haih tengx mbuo duqv njoux, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh nyei mbuox dongh Tin-Hungh a'hneiv liuz dongh haih tengx mbuo duqv njoux fai duqv faaux tin-dorngh. Cingx daaih maaih nduqc nyungc sienx fim dongh bun mbuo duqv faaux tin-dorngh naaic se sienx kaux Ziouv Yesu nyei sienx fim. Liuz sienx kaux Ziouv Yesu nyei sienx fim mv zeiz sienx liuz ziouc maiv maaih haaix nyungc goiv yienc nor, bun cing mbuo nyei sienx fim naaic se hnangv jangx daic mingh nyei sienx fim nor. Nangh nyei sienx fim oix zuqc ei jienv mbuo sienx nyei jauv zoux cuotv daaih benx mbuo nyei maengc fai dongh mienh haih mangc duqv buatc. Cingx daaih gorngv taux sienx fim se dingc mbuo zoux nyei jauv. Mbuo zoux cuotv nyei sic hnangv haaix bun cing mbuo maaih nyei sienx fim hnangv wuov. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc yiem Ging-Sou maaih ziex dauh mienh dongh benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Aa^mben. Aa^mben ninh maaih sienx fim zeiz nyei fai? Ninh maaih sienx fim ninh zoux nyei se maiv hnangv ninh nyei gorx zoux. Weic zuqc ninh fongc horc ziec dongh ei jienv Ging-Sou fai ei Tin-Hungh paaiv daaih bun ninh zoux nyei. Ninh zoux cuotv nyei jauv ei ninh maaih nyei sienx fim cingx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, kaux bangc sienx fim zoux cuotv nyei jauv bun Tin-Hungh a'hneiv. Aa^mben Tin-Hungh a'hneiv ninh weic zuqc ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv ih hnoi mbuo gorngv nyei, mbuo aengx mangc daaih taux yietc dauh mienh nyei ziangh maengc. Naaic se heuc Enokv. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou yiem fatv nyei nor, mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou oc. Enokv nyei ziangh maengc duqv fiev taux ninh maaih sienx fim. Ninh benx yietc dauh dongh maaih sienx fim. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh maaih sienx fim nyei mienh. Weic naaiv ninh zoux cuotv ei jienv ninh nyei sienx fim naaic se hnangv haaix. Hitv dangh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Ninh nyei sienx fim dingc ninh zoux nyei jauv, bun ninh zoux nyei se hnangv haaix se ei jienv ninh nyei sienx fim zoux. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu fai sienx Tin-Hungh, hnangv naaic bun cing meih nyei maengc fai yie nyei maengc, mbuo lomh nzoih zoux cuotv nyei jauv za'gengh oix zuqc doix yaac ei jienv mbuo nyei sienx fim, zeiz nyei fai? Weic naaiv bun mbuo doqc Ging-Sou ndaangc oc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'5 mingh taux da'6 oc. Hipv^lu Sou 11 zaang da'5 mingh taux da'6 gorngv, Weic Enokv maaih sienx fim, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ninh maiv zuqc daic, maiv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc ninh, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh maiv gaengh zipv Enokv faaux wuov zanc, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Aengx bun mbuo nzuonx doqc yiem Tin Deic Douh da'5 zaang, duqv gorngv taux Enokv nyei jauv-louc oc. Tin Deic Douh da'5 zaang 21 mingh taux 24. Enokv duqv 65 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Me^tu^se^laa. Duqv liuz naaiv dauh dorn, Enokv caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong 300 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Enokv nyei siouc nyuonh ziangh duqv 365 hnyangx. Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv, ziangh naaic maiv buatc mi'aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh meih korv-lienh yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv meih nyei nziaamv weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Haaix dauh dongh sienx kaux meih, zipv meih benx Njoux Ziouv ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, yaac duqv siang-ziangh maengc. Weic naaiv Ziouv aac, laengz zingh meih, dongh meih a'hneiv yie mbuo nyei ziangh maengc se weic zuqc yie mbuo maaih nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu wuov. Laengz zingh meih ih hnoi tov Singx Lingh zoux gong longc naaiv yiemc Ging-Sou dongh yie mbuo doqc liuz naaiv haih tengx yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz yaac haih ei jienv zoux, bun yie mbuo nyei sienx fim za'gengh benx nangh nyei sienx fim, ziangh jienv nyei sienx fim. Liuz ziangh nyei sienx fim naaiv ziouc goiv yienc yie mbuo nyei maengc, goiv yienc yie mbuo nyei aapv eix, yie mbuo zoux nyei jauv haih doix jienv Ging-Sou nyei waac, biux mengh cuotv taux yie mbuo maaih nyei sienx fim, dongh yie mbuo zoux cuotv nyei sic. Bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi, bun ninh mbuo duqv zipv meih nyei zien leiz, duqv zipv meih nyei njoux en, yaac duqv maaih yietc liuz nyei ziangh maengc ei ninh mbuo maaih nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu wuov. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Weic Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen bun mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Weic Ziouv Yesu bun mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu wuov ziouc bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv Ging-Sou njaaux mbuo buatc ziex dauh dongh Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo nyei ziangh maengc weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Hipv^lu Sou fiev daaih yaac nuqv jienv bun mbuo hiuv taux maaih sienx fim nyei mienh ninh mbuo zoux cuotv nyei se hnangv haaix. Weic naaiv jiex daaih mbuo duqv gorngv Aa^mbe nyei ziangh maengc ninh maaih sienx fim, ninh zoux cuotv ei jienv Ging-Sou nyei waac buoqv ziec bun Tin-Hungh a'hneiv. Enokv maaih sienx fim weic naaiv ninh ziouc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo yaac horpc zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo yaac horpc zuqc zoux cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc zoux nyei sic oix zuqc doix jienv mbuo nyei sienx fim, bun cing mbuo sienx fim za'gengh ziangh jienv nyei sienx fim, yaac maaih ziangh maengc nyei sienx fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv bun mbuo seix hnamv mangc gaax yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Hipv^lu Sou 11 zaang da'5 mingh taux da'6 gorngv taux Enokv nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo seix mangc gaax, mbuo mangc taux ninh nyei ziangh maengc. Ninh benx yietc dauh dongh maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin Deic Douh da'5 zaang dongh gorngv taux ninh nyei ziangh maengc. Yiem 21 gorngv, Enokv duqv 65 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Me^tu^se^laa. Duqv liuz naaiv dauh dorn, Enokv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, jiu tong 300 hnyangx. Mbuo buatc taux Enokv benx yietc dauh ba'tong nyei maengc, dongh hnamv Tin-Hungh. Ninh maaih sienx fim hnamv Tin-Hungh. Ninh nyei ziangh maengc ninh maaih fu'jueiv aengx maaih dorn maaih sieqv nyei, bun cing gorngv ninh se benx baamh mienh. Ninh mv zeiz gorngv benx haaix dauh dongh mbuoqc horngh haic nyei mienh. Mv baac ninh nyei maengc se gengh maiv hnangv ganh dauh, weic zuqc ninh maaih sienx fim, cingx daaih bun ninh haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv se ei mbuo nyei sienx fim. Se gorngv maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic naaiv se gorngv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc, se weic zuqc mbuo maaih sienx fim. Enokv maaih sienx fim. Ninh nyei ziangh maengc Ging-Sou gorngv ninh duqv 65 hnyangx maaih dorn heuc Me^tu^se^laa. Ninh se benx ba'tong nyei ziangh maengc hnangv maaih hmuangv doic, maaih fu'jueiv fun-faqv hnangv mbuo ba'tong mienh, mv baac ninh benx yietc dauh dongh maiv hnangv ba'tong mienh weic zuqc ninh maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie mbuo benx ba'tong mienh, mbuo maaih hmuangv doic, maaih fu'jueiv, oix zuqc zoux gong, oix zuqc mingh ndeic, oix zuqc mingh wuov mingh naaiv nyanc hopv zoux ziex nyungc yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo haih benx Tin-Hungh a'hneiv duqv nyei wuov dauh mienh, se gorngv mbuo maaih sienx fim. Enokv benx ba'tong mienh, ninh maaih fu'jueiv, maaih Me^tu^se^laa, aengx maaih sieqv maaih dorn. Ninh 65 hnyangx. Ninh benx ba'tong nyei mienh, dongh maaih hmuangv doic, maaih fu'jueiv. Mv baac ninh maaih nyei sienx fim cingx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei maengc. Liuz ninh maaih sienx fim nyei mienh, ninh zoux cuotv nyei jauv se hnangv haaix? Se gorngv mbuo nzuonx mangc yiem Hipv^lu Sou da'hmz zaang, Ging-Sou gorngv, Enokv maaih sienx fim, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv, maiv zuqc daic. Liuz maiv maaih haaix dauh lorz duqv buatc ninh, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh maiv gaengh zipv Enokv faaux wuov zanc, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv cingx daaih Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc. Aengx mbuo nzuonx daaih mangc gaax ninh zoux haaix nyungc dongh bun Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo nzuonx mingh Tin Deic Douh, mbuo buatc taux Ging-Sou duqv fiev jienv gorngv, Enokv caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong 300 hnyangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu tong joux waac se gorngv mbuo ei mbuo Mienh nyei faan orqc, ninh gorngv jiu tong fai caux Tin-Hungh yangh, daaih dongh wuov joux waac. Eix leiz bun cing Enokv ninh maaih hnyangx-jeiv 356 hnyangx. Ging-Sou gorngv ninh zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. 365 hnyangx zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, zanc-zanc fai hnoi-hnoi yangh caux Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei ziangh maengc weic zuqc ninh hnoi-hnoi yangh caux Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih yangh caux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc a'hneiv meih nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih nyie daaih, meih yangh caux Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc a'hneiv meih nyei ziangh maengc. Enokv maaih sienx fim, ninh nyie daaih hnoi-hnoi jiez sin daaih ninh lorz ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong. Weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh nyie daaih ninh lorz qangx caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh caux Tin-Hungh yangh, hnoi-hnoi caux Tin-Hungh yangh. Maiv gunv ninh oix zuqc buangh haaix nyungc, ninh oix zuqc zoux gong, oix zuqc mingh ndeic, zeiz nyei fai oix zuqc bieqc cie, oix zuqc niouv cie, fai wuov norm ziangh hoc hnamv daaih mv maaih cie bun niouv, mv baac oix zuqc hnangv naaiv geh maaz fai geh lorh torh, oix zuqc mingh zouv hnaangx fai mingh ndeic, ninh hnoi-hnoi caux Tin-Hungh jiu tong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv meih gorngv meih maaih sienx fim, bun cing meih oix zuqc caux Yesu jiu tong. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih zipv fai a'hneiv mbuo nyei maengc. Weic naaiv Enokv zoux nyei jauv cingx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv ninh. Tin-Hungh hnangv haaix nor zipv ninh faaux tin-dorngh, weic zuqc ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem Enokv nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv mienh camv nyei dongh ei ganh nyei apv eix zoux yaac maaih. Mv baac Enokv benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, benx yietc dauh dongh Ging-Sou gorngv taux. Se gorngv mbuo hnamv taux yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih i dauh dongh mv zuqc daic yiem naaiv baamh gen, se maaih Enokv caux E^li^yaa, dongh mbuo buatc yiem Ging-Sou gorngv taux nyei. Enokv yietc dauh kuv mienh fai dongh Tin-Hungh a'hneiv zipv ninh faaux tin-dorngh mv zuqc buangh daic nyei jauv. Aengx caux E^li^yaa, E^li^yaa benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, dongh hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh nyei maa-cie yiem guangc tin-dorngh daaih zipv ninh, ninh yaac mv zuqc buangh daic. Naaic se yietc dauh E^li^yaa. Yiem Ging-Sou mbuo buatc i dauh dongh mv zuqc buangh daic, weic zuqc naaiv deix i dauh ninh mbuo maaih sienx fim. Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv zuqc buangh daic, mingh caux Tin-Hungh yiem ndaangc. Cuotv liuz naaic mouz laanh mienh oix zuqc daic, mv baac mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Maiv gunv mbuo daic sin zaangc baamh gen nyei daic, mv baac lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, lietc liuz caux Tin-Hungh maiv zuqc daic. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Naaiv se longc jienv haic bun taux meih yaac bun taux yie. Weic naaiv Enokv maaih sienx fim ziouc zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'luoqc yiemc gorngv, se gorngv maiv maaih sienx fim maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, zeiz nyei fai? Hipv^lu Sou 11 zaang da'luoqc yiemc gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx Tin-Hungh za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ganh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv daaih lorz ninh wuov deix mienh. Mbuo daaih sienx Yesu, mbuo zuqc maaih sienx fim gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei yiem naaiv baamh gen. Meih sienx nyei fai se gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh? Fai yiem naaiv mbuo nyei ziangh maengc, mouz laanh mienh yiem naaiv lungh ndiev, maiv kangv sienx maaih Tin-Hungh, liuz maiv taaih Tin-Hungh, maiv zipv Ziouv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, sienx ganh nyei qaqv, ganh nyei banh zeic, ganh nyei cong-mengh, sienx baamh gen nyei jauv gauh camv Tin-Hungh. Weic naaiv taux setv mueiz maiv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih daaih lorz Yesu fai lorz Tin-Hungh, meih oix zuqc da'yietv sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Da'nyeic meih sienx gorngv Tin-Hungh ganh za'gengh hnamv mbuo, haih ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh laengz liuz nyei waac ninh ei jienv zoux. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih daaih lorz Tin-Hungh, meih sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx meih duqv nyei fai? Meih sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei fai? Meih nyei sienx fim dongh yiem Ziouv Yesu wuov, biux mengh cuotv yiem mbuo caux Tin-Hungh hnoi-hnoi maaih jiu tong nyei fai? Enokv maaih sienx fim, ninh hnoi-hnoi caux Tin-Hungh jiu tong 365 hnoi, maiv dingh yietc hnoi dongh maiv caux Tin-Hungh jiu tong. Weic naaiv hnoi-hnoi nyei daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Weic Enokv ninh maaih sienx fim, mbuo buatc Tin-Hungh zipv Enokv nyei maengc, zipv ninh faaux tin-dorngh, ninh maiv zuqc daic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh song maaih sienx fim fih hnangv nyei maiv zuqc daic yiem naaiv baamh gen. Eix leiz mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic. Taux setv mueiz nyei hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mbuo oix zuqc leih naaiv baamh gen dongh sin zaangc benx daaih nyei nziaamv-fei, maiv haih yiem guaax tin-dorngh, cingx daaih oix zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo maaih tin-dorngh nyei fangx zeiv, dongh goiv yienc cing-nzengc daaih nyei sin, maiv maaih zuiz nyei sin. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih, bun taux mouz laanh mienh dongh sienx kaux Ziouv Yesu. Haaix dauh dongh yiem Ziouv Yesu wuov laanh mienh duqv ziangh jienv. Ih hnoi se gorngv mbuo maaih nyei sienx fim, oix zuqc biux mengh cuotv yiem mbuo zoux nyei jauv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, fai hnoi-hnoi caux Tin-Hungh yangh. Meih hnamv mangc gaax, ih hnoi meih nyie daaih, meih duqv caux Tin-Hungh yangh nyei fai? Ndaangc bueix m'njormh, oix zuqc hnamv mangc gaax, ih hnoi ziangh hnoi yie maaih ziangh hoc duqv caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Fai yie nyauv jiex ndaangc, gong camv jiex ndaangc, fai maiv maaih ziangh hoc? Se gorngv hnangv naaic, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc? Fai se gorngv hnangv naaic, mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor haih hlo faaux, hnangv haaix nor haih ziangh jienv? Enokv benx yietc dauh dongh maaih sienx fim, ninh zanc-zanc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maiv gunv ninh yiem naaiv baamh gen 365 hnyangx, maiv maaih yietc hnoi dongh maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv ninh nyei ziangh maengc. Meih ni, maaih sienx fim nyei mienh, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Mbuo hnoi-hnoi duqv muangx fai yangh caux Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi maaih haaix nyungc dongh torngv zuqc meih, bun meih maiv haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong? Maaih haaix nyungc dongh torngv zuqc meih, bun meih maiv haih duqv caux Tin-Hungh yangh? Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih yiem naaiv baamh gen maaih sienx fim mv baac mv duqv biux mengh cuotv. Mbuo maiv haih yiem naaiv baamh gen hnoi jiex hnoi maiv caux Tin-Hungh jiu tong. Caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh se Tin-Hungh a'hneiv, haih tengx duqv mbuo ganh nyei sienx fim. Mbuo ziouc hnamv mangc gaax, mbuo nyei ziangh maengc maaih ziex nzunc orqc, mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh caux Tin-Hungh jiu tong doix Yesu cuotv seix zipv yietc hnyangx mingh jiu-baang yietc nzunc, fai mingh caux mienh muoz-doic jiu tong yietc nzunc. Se gorngv hnangv naaic, za'gengh korv-lienh haic orqc, maiv gaux. Fai yietc norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix jiu tong yietc nzunc hnangv. Liuz ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maiv qangx doqc Ging-Sou, maiv duqv qangx daux gaux fai caux Tin-Hungh gorngv waac. Se gorngv hnangv naaic, mbuo ganh nyei sienx fim se jaic haic, maiv maaih qaqv haih zoux kuv sic, maiv maaih qaqv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh oix mbuo mouz laanh mienh zuotc Enokv nyei nyungc zeiv. Enokv benx yietc dauh dongh maaih sienx fim nyei mienh. Ninh benx ba'tong mienh. Ninh mv zeiz benx haaix jangx ndau wuov fin-mienh fai benx ndau wuov lengc jeiv nyei mienh. Ninh mv baac maaih dorn-jueiv, maaih fu'jueiv. Ninh 65 hnyangx ninh maaih dorn-jueiv. Ninh oix zuqc zoux gong, ninh maaih hmuangv doic oix zuqc liuc leiz. Mv baac ninh nyei maengc benx dongh Tin-Hungh a'hneiv weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh yangh. Meih ni, yie ni, mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, dauh dauh haih bun Tin-Hungh a'hneiv duqv se gorngv mbuo zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, fai mbuo hnoi-hnoi yangh caux Tin-Hungh. Mbuo hnoi-hnoi maaih qangx daux gaux, doqc Ging-Sou, bun Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo zoux cuotv ei jienv mbuo nyei sienx fim dongh mbuo zoux nyei jauv. Enokv ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Ninh cingx daaih maiv la'kuqv lorz qangx weic caux Tin-Hungh jiu tong, lorz qangx yangh caux Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx maiv gunv mingh zoux gong, mingh ndeic fai mingh mungv, geh cie fai yangh jauv, ninh caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh jiu tong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei sienx fim haih henv faaux, mbuo nyei sienx fim haih maaih maengc ziangh jienv, mv zeiz daic nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc hnoi-hnoi caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong, maiv leih go Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv oix zuqc zoux gong nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv zanc-zanc oix zuqc hnamv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Fai maiv gunv meih mingh haaix, mbuo oix zuqc maaih qangx nzuonx taux biauv daaih, mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc hnamv taux Ging-Sou nyei waac. Ndaangc mbuo bueix m'njormh oix zuqc maaih ziangh hoc daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih ziangh hnoi oix bueix m'njormh tov Ziouv korv-lienh bun mbuo bueix maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn nyei bueix m'njormh, ziux goux jienv mbuo yiem yietc muonz taux lungh njang, bun mbuo nyei hnyouv lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Fai mbuo nyie daaih laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo cingx maaih maengc ziangh jienv. Laengz zingh Ziouv bun mbuo ih hnoi aengx maaih maengc yiem naaiv baamh gen, weic bun mbuo zoux ei Ging-Sou nyei waac, weic bun mbuo biux mengh mbuo nyei sienx fim bun mienh maiv sienx nyei duqv buatc taux Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mbuo Giduc mienh nyei ziangh maengc. Naaiv se mbuo nyei sienx fim dongh Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh a'hneiv mv zeiz mbuo zoux nyei jauv. Yie hnangv naaiv gorngv mv zeiz gorngv Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo zoux wuov zoux naaiv. Mv baac zien-zien Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, korv-lienh hnamv mbuo. Mbuo zoux nyei jauv se biux mengh mbuo nyei sienx fim. Mbuo biux mengh cuotv yiem mbuo zoux cuotv nyei sic bun cing mbuo maaih sienx fim, benx nangh nyei sienx fim hnangv Yaagorpc gorngv. Haaix dauh gorngv maaih sienx fim oix zuqc maaih nyungc zeiv zoux cuotv. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo maaih nyei nyungc zeiv fai zoux cuotv biux mengh taux mbuo maaih nyei sienx fim. Mbuo maaih nyei sienx fim, se gorngv nangh nyei sienx fim, ziangh jienv nyei sienx fim ziouc maaih zoux cuotv nyei sic fai maaih nyungc zeiv ei jienv mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi mbuo se hnamv mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo jangx taux Enokv nyei ziangh maengc. Ging-Sou gorngv Enokv maaih sienx fim, cingx bun Tin-Hungh a'hneiv. Enokv maaih sienx fim, ninh cingx daaih caux Tin-Hungh jiu tong, hnoi-hnoi fai zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Enokv maaih sienx fim, ninh cingx daaih hnangv nor kaux bangc Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh zoux haaix nyungc, ninh hnoi-hnoi maiv la'kuqv Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mingh haaix, bun mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu se njoux mbuo nyei maengc wuov dauh. Mbuo qiemx zuqc caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh ih hnoi. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo maiv hiuv duqv dauh baav yiem 100 hnyangx, baeqv lengh hnyangx, fai dauh baav 60 hnyangx, fai hnyangx-hnyangx, fai hnoi-hnoi dongh mbuo maaih maengc yiem naaiv baamh gen, bun mbuo maaih nyei hnoi-hnoi benx longx haic nyei hnoi, dongh mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong oc. Bun dongh mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, maiv gunv ga'naanh kouv, mv baac mbuo lingh wuonh caux Ziouv duqv jiu tong. Se gorngv Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo caux ziangh jienv fai maaih maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, bun hnoi-hnoi dongh mbuo maaih yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, maiv la'kuqv Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo nyei sienx fim biux mengh cuotv bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nangv nyei ziangx nzengc mbuo naaiv, mv baac se gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc dongh lengc jeiv nyei duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, oix goiv hnyouv sienx Yesu nor, hnamv nyei mienh muoz-doic, mv dungx zuov ziangh hoc, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbu'ziex hnyangx haih yiem duqv lauh ndongc haaix. Mbuo buatc taux baamh gen nyei jauv za'gengh bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo maiv haih bungx hnyouv baamh gen nyei jauv. Mbuo maiv haih bungx hnyouv hungh jaa, maiv haih bungx hnyouv ndo wuov zinh nyaanh, maiv haih bungx hnyouv mbuo maaih nyei gong, maiv haih bungx hnyouv dongh mbuo nyei zinh zoih, weic zuqc nyungc-nyungc ih jaax hnoi mbuo za'gengh buatc duqv mengh. Naaiv kang baengc haah baengc zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih bungx hnyouv duqv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv dongh bun mbuo haih maaih lamh hnamv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv dongh bun mbuo haih ndo wuov maaih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih benx yietc dauh dongh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, benx yietc dauh dongh haiz qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv fai qiemx zuqc duqv yietc liuz nyei baengh orn, yietc liuz nyei njien-youh fai yietc liuz nyei ziangh maengc, tov meih koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Zipv ninh, ninh haih tengx duqv meih. Ninh haih goiv yienc meih hnamv nyei jauv, haih tengx meih maaih ziangh maengc, haih bun meih caux ninh horpc hnyouv, liuz bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo seix hnamv mangc gaax ih hnoi mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix. Mv oix bun mbuo sienx Tin-Hungh yiem nzuih hnangv. Maaih ziex dorh fai maaih camv dauh gorngv sienx Yesu, mv baac mbuo nyei ziangh maengc mbuo zoux cuotv nyei jauv maiv biux mengh bun mbuo hiuv duqv wuov dauh za'gengh sienx Yesu. Weic zuqc mbuo zoux nyei sic hnangv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mbuo zoux nyei sic se hnangv haaix jangx maiv maaih sienx fim nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou njaaux mbuo hiuv gorngv, mbuo zoux cuotv nyei jauv biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo nyei eix leiz maiv tiuv, mbuo nyei eix leiz caux hnangv loz-maengc, bun cing gorngv mbuo nyei sienx fim dongh mbuo gorngv sienx naaic se daic mingh nyei sienx fim, maiv za'gengh ei Ging-Sou gorngv taux nyei sienx fim. Weic zuqc mbuo buatc taux Aa^mben maaih sienx fim, ninh zoux cuotv doix Ging-Sou nyei waac. Enokv maaih sienx fim, ninh biux mengh ninh nyei sienx fim, ninh caux Tin-Hungh yangh. Meih ni, yie ni, se gorngv yie gorngv yie maaih sienx fim, yie zoux nyei sic, yie horpc zuqc doix Ging-Sou nyei waac, fai yie zoux nyei sic horpc zuqc maaih ziangh maengc doix Ging-Sou, doix mbuo nyei sienx fim. Mbuo buatc mienh maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo maiv hnamv taux oix zoux leiz-baaix. Mbuo buatc maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv nor, gorngv ninh mbuo sienx mienv, ninh mbuo se mingh sipv mienv. Se gorngv ninh mbuo sienx Ziouv Siangx, ninh mbuo se mingh lorz Ziouv Siangx, zeiz nyei fai? Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh fai mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih lorz Yesu, biux mengh mbuo maaih nyei sienx fim, ei mbuo zoux cuotv nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh goiv yienc mbuo ganh nyei ziangh maengc, doix jienv mbuo nyei sienx fim. Liuz Ging-Sou gorngv Enokv zoux cuotv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh ziouc a'hneiv ninh. Meih ni, yie ni, se gorngv ih hnoi mbuo nyei sienx fim biux mengh cuotv doix Ging-Sou nyei waac, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, Tin-Hungh ziouc a'hneiv mbuo fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnangv a'hneiv Enokv, Tin-Hungh yaac hnangv wuov a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc. Enokv maiv zuqc daic, maiv zuqc buangh daic, duqv caux Tin-Hungh yiem, Tin-Hungh zipv ninh weic zuqc ninh maaih sienx fim. Meih ni, yie ni, mbuo mv zuqc daic ndortv deic nyuoqc, se weic zuqc maaih sienx fim fih hnangv nyei. Mbuo maaih nyei sienx fim caux Enokv maaih nyei sienx fim se dongh wuov norm sienx fim. Tin-Hungh hnangv haaix nor zipv Enokv, Tin-Hungh yaac zipv meih zipv yie fih hnangv nyei, se gorngv mbuo maaih sienx fim hnangv naaic. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo taux setv mueiz mbuo mouz laanh mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, fai duqv Tin-Hungh njoux mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx oix setv mueiz yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 9 gorngv, se gorngv maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih gipv m'zing daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie mbuo buatc Enokv nyei nyungc zeiv. Ninh se benx ba'tong mienh, mv baac ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic zuqc ninh maaih sienx fim. Ninh maaih sienx fim nyei jauv biux mengh cuotv yiem ninh nyei ziangh maengc, bun ninh maiv yangh pien Tin-Hungh nyei jauv, yangh ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Ziouv aac, ih hnoi tov meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, dongh yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo dongh maaih sienx fim nyei mienh za'gengh biux mengh cuotv yiem yie mbuo zoux cuotv nyei sic, hnangv Enokv nor hnoi-hnoi muonz-muonz caux Tin-Hungh jiu tong, yangh caux Tin-Hungh, zuov taux yie mbuo leih naaiv baamh gen, yie mbuo yaac yangh caux Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo mienh muoz-doic, maiv dungx bun yietc dauh yangh pien Tin-Hungh nyei jauv taux setv mueiz yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, bun mouz laanh mienh za'gengh yangh caux Tin-Hungh, caux Ziouv jiu tong taux Yesu aengx daaih, fai taux oix zuqc leih naaiv baamh gen, bun yie mbuo za'gengh nitv fatv Tin-Hungh, maaih sienx fim. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.